السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بعثه بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh iya engka namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, siddi ada sipatu ripuada ri lalenna iya wettue sebagai salah satu bukti tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh berbagai macam nikmat yang telah diberikan kepada kita semua, terkhusus nikmat iman. Teppa mattugengka ri lalenna atie, ri lalenna aroe, sehingga dengan nikmat itulah kita mampu untuk melaksanakan berbagai macam ibadah, terkhusus ibadah kita pada kesempatan subuh hari ini. Mamuare nawalai Puang Allahu Ta'ala nasaba appalang maliccu-liccu nassabari nasaba pallebbirenna bulan suci Ramadan, nato pada engkaki salama ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri akhiratna Puang Allahu Ta'ala, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Selawat temmapettu tamassa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga addennuang kaminang maraja, kaminang matanre ri sesena idi umma sellengnge, umma'na ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rigau engkata simata millau doang, sarekkuammengngi Puang Allahu Ta'ala nawariakki pammase, makkotoparo addampenna. Bahkan yang kita harapkan, sarekkuammengngi kita mendapatkan sebuah jaminan itqu minan nar, pembebasan dari api neraka, naweddikki ipattama ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sehingga salah satu kelebihan daripada bulan suci Ramadan itu adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan, nariangi pammase nennia addampenna. Iyanatu passabareng ketika menjelang datangnya bulan suci Ramadan, pada awal-awal bulan suci Ramadan itu, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala lokko ri atana secara menyeluruh. Jadi napassappu metto tu Puang Allah Ta'ala. Sehingga tidak heran ketika awal bulan suci Ramadan itu, imma gi nasaba malam pertama, malam kedua, malam ketiga, rata-rata di awal bulan Ramadan itu, laipitte tana werre masigi'na Puang Allah Ta'ala de napenno. Penno masigi'e. Nasaba sumange'na idi rupa tauwe, nasaba Puang Allah Ta'ala napanonno metto pammasena secara menyeluruh. Cuma yang menjadi permasalahan, kenapa menjelang pertengahan bulan Ramadan, bahkan nappai je tama malam ka-10, ai mappamulani tau tadde tacciddi-ciddi. Tama pertengahan, ai lebbi-lebbi pa. Apalagi narekko paccappurenni, mappamulani tauwe. Yang dulunya polo saf, semakin hari semakin berkurang dan sebagainya. Bahkan engka lalo dua saf mani. Engka lalo siddi mani. Kenapa hal itu bisa terjadi? Nasaba idi rupa tauwe de nayulle pertahankangngi iyero pammasena Puang Allah Ta'ala, rahmatna Puang Allah Ta'ala, ri wettu engkana Puang Allah Ta'ala panonno ri aleta. Tapi sebaliknya, tau engke simata mampu menjaga, mampu memelihara, mempertahankan hidayah pammase engke liriangngi pole ri Puang Allah Ta'ala, yakin dan percaya bahwa sampai akhir bulan suci Ramadan, dia tetap istiqamah ri lalenna ibadah. Dia tetap istiqamah. Sehingga akhir-akhir nanti apa yang dia dambakan, la'allakum tattaqun, sarekuammeng nalolongeng iya gagawe. Nasaba de nagaga bokong kaminang makanja ri sesena tu idi rupa tauwe dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye na bokong kaminang makanja, iye tona melo licapai iye. Sehingga jangan heran kita ini ketika mau selalu mempertahankan, maka solusinya adalah perbanyak bersabar kepada, di dalamnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempajang subuh e bawa sininna tomatoa malebbikeng ke hadere. Iye natania asabbarakeng ai marajjing-rajjing e pigau, Pak. Sempajang subuh e. Iye natania asabbarakeng maraja, maka rajjing e pigau. Apalagi narekko demi toni gaga nia melo moto massempajang subuh. Makanya iya ko to melo tu matinro ipakanja-kanjaki jolo nia e. Tu maknia memang makkeda uniakengngi moto massempajang subuh. Tapi iya ko yappia bammi ulu e ko engka nguluang yai maka rajjing. Sehingga saya kembali ke pokok persoalan. Makkeda addennuangetta kaminang maraja, kaminang matanre adalah meloki lolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala, meloki lolongengngi addampenna Puang Allah Ta'ala, bahkan jaminan dibebaskan dari api neraka. De'na pada nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Nabi-nabinna lagi Puang Allah Ta'ala, suro-surona lagi Puang Allah Ta'ala, ketika dia mengharapkan sarekkuammengngi nalolongengngi addampenna Puang Allah Ta'ala, nalolongeng pattulunna Puang Allah Ta'ala, de'na paja turi melo doang, de'na paja makkareso. Jadi makkareso memang pau nalolongeng. Maka ketika kita mau menengok ke sejarah, ale malebbi'na Nabitta Nabi Adam alaihi salam, ketika dia berada di dalam surga, lipanyameng-nyameng metto ku Puang Allah Ta'ala. Isuro nikmatiwi segala yang ada ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan ini diabadikan di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin." Jadi, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He Adam, onrono sibawa bainemu ri lalenna suruga." Jadi, isuro metto monro. Anyameng-nyameng nikmati segala yang ada di dalam surga. "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Nekia nikmati segala yang ada di dalam surga, nekia aja lalo muaddepperi, apalagi manrei. Siddie pohong, siddie buah yang di dalam Al-Quran dikatakan syajarah. Iya ko engka ko manrei, maddepperi, apalagi manrei, termasuk orang-orang yang zalim, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia itu iblis laknatullah, de napaja makkareso, de napaja makkuraga. Sarekkuammengngi Nabi Adam nalanggar iya aturanna Puang Allah Ta'ala. Bahkan dia membolak-balikkan fakta yang ada. Napodangngi makkeda misseng moga akkatana Puang Allah Ta'ala. De namelo Puang Allah Ta'ala mitako mannennungeng ri lalenna suruga. Iya ko manre iya gagawe, kamu bettuanna ada, iya ko Puang Allah Ta'ala de namelo mitako mannennungeng ri lalenna suruga. Gangkanna Puang Allah Ta'ala nattiako manre iya gagewe. Sehingga iya ko manre iya gage mannennungeng ko monro ri lalenna suruga, akhirnya apa yang terjadi? Mateppe'i Nabi Adam nennia benena Hawa. Karena godaan daripada iblis laknatullah, sehingga Nabi Adam melanggar aturan purae nataro Puang Allah Ta'ala. Anre gurutta Syekh Muhammad bin Ahmad bin Ilyas dalam sebuah bukunya Kisah Penciptaan dan Tokoh-tokoh Sepanjang Zaman. Makkeda anre gurutta, Nabi Adam itu kurang lebih 300 taung sujud lao ri Puang Allah Ta'ala, nappa iterima tobatna itu pun atas hak Muhammad. Nappa iterima. Ketika dia melanggar nanre ero buah khuldie, leipassui pole okko suruga nonno ri lebona tanewe. Iyaro Nabi Adam, tempona nanre iyaro buah khuldie, monroi okko ri laleng tigerro'na, okko ri tigerro'na monro. Iya tosi benena Hawa, tempona nanre buah khuldie, matteru lokko arona. Saya baca buku, dalam sebuah buku Ibnu Katsir, kisah-kisah para nabi. Ketika Nabi Adam mengkonsumsi nanre ero buah khuldie, kurang lebih 30 essona ero buah khuldie engka ku ri lalenna tigerro'na Nabi Adam nampa massu. Iyanatu passabareng, idi umma'na Nabitta, suroki mappuasa ittana kurang lebih 1 bulan. Nasaba onrangenna ero agagae, assalanna ero agagae, ketika Nabi Adam mengkonsumsi ittana ero buah khuldie monro ri tenggorokanna nappa massu kurang lebih 30 essona. Sehingga Nabi Adam ketika dia melanggar, leipassui pole okko suruga, nonno ri lebo'na iye tanewe, naciddimi bawang pelanggaranna Nabi Adam. Nanremi bawang iyaro buah khuldie. Ipassui pole okko suruga, nonno ri lebo'na tanewe. Namanessa Nabi Adam, nabinna Puang Allah Ta'ala. Coba kalau kita mau membalikkan, ibalik, lepasikanna sibawa keadatta makkukue. Idi umma'na Nabitta e. Nataniana je pato batena Puang Allah Ta'ala mariangi kebijakan idi. Idi tomi deisseng alewe. Nabi Adam lagi manessa nabinna Puang Allah Ta'ala. Okkoe suruga monro, siddimi pelanggaranna, lepanonno iri libo'na tanewe. Tapi iyapo idi makkukue, tania tokki nabi, okkoki lino monro, namega pelanggaratta, natoto melo tama suruga. Jadi, bukan main kebijakan iya engkae naringi Puang Allah Ta'ala. Mello tobaki natarima Puang Allah Ta'ala tobatta. Cinampa. Na iya Nabi Adam, 300 taung suju lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkuraga, maddennuang sarekko muyaddampengeng, itu pun atas hak Muhammad, nappa iterima toba'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca Nabi Adam pelodongenna, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nappa iterima toba'na pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi siddi aggurang maraja. Nabi Adam lagi mannessa nabi, de napaja makkuraga, de napaja makkareso, sarekkuammengngi siddi bawang dosana, yaddampengengngi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoni idi makkukue. Selama kurang lebih 11 bulan yang lalu, bulan Ramadan ini akkaresoki sarekkuammengngi naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Maka ketika kita kembali, bagaimana sejarah daripada ale malebbi'na Nabiullah Ibrahim? Tempona ireangngi pattolo pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim itu ketika dia dibakar hidup-hidup di tengah kobaran api yang sangat panas. Nasolangi manengngi sininna berhala iya engke nasumpa erokenna pada waktu itu. Sehingga diadili oleh Raja Namrud laknatullah. Maka hasil keputusan mengatakan bahwa Nabi Ibrahim harus dibakar hidup-hidup di tengah perkampungan. Le suro manengngi sininna pakkampongnge, pasipulung aju marakkoe ri tengngana kampongnge. Pura sipulung aju marakkoe, laitunu ajue, sisenna mallumpa-lumpa apie, besar dan sebagainya. Yappeangi Nabi Ibrahim di tengah kobaran api yang sangat panas. Yappeangi. Tempona engka Nabi Ibrahim ri tengngana apie mallumpa-lumpae, engka toi pale ciccae sipulung. De napaja turi nawerrung, nawerrung ero apie, gangkanna iyero apie tattambai mallumpa-lumpana, tattambai pellana. Engka toi ciccae sipulung. Turi nawerrung, nawerrung apie, gangkanna apie tattambai pellana, tattambai mallumpa-lumpana. Ternyata iyanatu passabareng engka hadisna Nabitta memang memerintahkan membunuh cicca. Jadi engka metto tu hadisna Nabitta memerintahkan bunuh ciccae. Nabi memerintahkan untuk membunuh cicak dan dia menamakannya sebagai si penjahat kecil. Apa tempona itunu Nabi Ibrahim engka tu riwerrungi apie, gangkanna ero apie tattambai pellana, tattambai mallumpa-lumpana. Makkeda anre gurutta, ternyata iyatu pale ciccae, sipa'na ciccae napoji mappenre pellae. Jaji iyako engka tau poji-poji, turi napoji mappenre pellae, anggotana ladde cicca itu. Jaji de napaja turi nawerru. Sehingga tempona engka Nabi Ibrahim di tengah kobaran api yang sangat panas, siddimi bawang tasebbena, siddimi bawang sikiri'na, siddimi bawang pelodongenna na Nabi Ibrahim, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan Dialah sebaik-baik pelindung. Iyaro bawang. Jadi addennuangenna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tempona tori massikkiri, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil," nonnoi parintana Puang Allah Ta'ala. "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hei api, menjadilah penyelamat bagi Ibrahim. Jadi, Puang Allah Ta'ala panonno parintana, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, menjadilah penyelamat bagi Ibrahim. Ternyata, yakkutana-kutanangi okko to riolota. Biasa makkeda, aga ji ibaca-baca tu, aga wedding baca-baca, iya ko engka anak-anak talliwa, ko masemmengi tu rimenre pellana, de namelo nonno pellana. Makkedai biasa adanna anre gurutta to rioloe, iya ko engka anak-anak masemma purani ipanre pabbura naluru, depa namelo nonno semmenna, bacangngi pelodongenna. "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Jadi berbeda juga ketika kita menengok lokko ri ale malebbina Nabi Ayub alaihi salam. Iya tosi tu Nabi Ayub lolongengi pattolo pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba asabbarakenna. Nabinna Puang Allah Ta'ala iya kaminang matanre sabbara'na. Magi namatanre sabbara'na Nabi Ayub? Onro tanrena sabbarakenna Nabi Ayub, kurang lebih 18 taung malasa Nabi Ayub de nakena deriki. 18 taung. Naiya lasanna Nabi Ayub tania makkeda lasa semma-semma, tania stroke dan sebagainya. Iya lasanna Nabi Ayub, sininna olina watakkalena penno maneng sibawa ula. Akenne ula. Penno maneng iya gaga. Tabayangkanni kira-kira, iya ko sininna olie watakkalewe penuh dengan ulat. Nah, sedangkan idi, nakennami yasengnge penyakit cacar, bahasa Ogie makkada tuo-tuo, iya tona tu mabbaralewe, mannane dan sebagainya, deji gaga na nyameng. Degaga to mabbajaju turi makalellengi sedding. Bahkan biasa de nengka na to matinro 24 jam, onro sessata ero lasa. Jadi biasa lajita matanna essoe mubba, onro kalellenna. Na depa nasiaga ero. Naiya Nabi Ayub, sininna olina watakkalena penuh dengan ulat. Na 18 taung kennai. De nengka naddereki Nabi Ayub. Sampai-sampai suro yako pakkampongnge madde. Nasaba yakkitaurengngi abara ero lasanna manulari lette iye lokko pakkampong lengnge. Jaji suro madde tama ri tengngana ala massala. Na benena mi bawang maccinrolai. Iyaro lagi benena maddereki-dereki toni. Tori nalelluni na Nabi Ayub lakkenna. He, Ello doang mana ko Puang Allah Ta'ala. Kan nabiki. Dena mungkin nabiki, dena tarima pello doangetta Puang Allah Ta'ala. Jadi dena paja turi nadonro lakkainna. Nasiddimi bawang jawabanna Nabi Ayub, makkeda bang Nabi Ayub, masirika ko Puang Allah Ta'ala. Jadi siddi bawang jawabanna, masirika ko Puang Allah Ta'ala. Dena paja turi benena turi lallung ello doang mana aja na seppulona aja tu arua tau malasa. Mama naji demi melo doang ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Ayub, masirika ko Puang Allah Ta'ala, makkeda benena, pudangnga gare aga siriki ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Ayub, iyaro sirisika ko Puang Allah Ta'ala, 10 ka arua tau malasa, ternyata metta mopi pale majisikku na iya malasaku. Iyaro ba jawabanna Nabi Ayub. Iyaro nasa sirisika ko Puang Allah Ta'ala, nasaba 10 ka arua tau malasa, ternyata pura oreke-reke, metta mopi madisikku na iya malasaku. Iyapa tu idi, nappaki siwenni nappa peddi isiai, tania napa tu darekeki, puang toba tongenga. Iya ko makko iya lebbi matena iya tu. Jadi nappaki siwenni nappa peddi isiai, tania napa tu darekeki. Toba tongenga kasi Puang, iya ko makko iya lebbi kasi matena iya tu. Engka toni ro anak muda makkeda iya tosi naseng, iyapa sebae lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Jaji mega rupanna. Jadi cedde mi laseng kannaki maladdani maddareke, iya Nabi Ayub bukan main asabbarakenna. Sehingga pada penghujung-penghujung Nabi Ayub di dalam Al-Quran, "Idz nada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Surah Al-Anbiya. "Idz nada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nappai pappajalasanna pole ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun sebenarnya adalah masiri mopi Nabi. Maka di dalam Al-Quran itu dikatakan Nabi Ayub hanya menyampaikan, "Eh Puang, malasaka eh. Malasaka eh." De nakkeda Nabi Ayub, "Eh Puang, pappajalasakku." Sakiang si masirina Puang, Nabi Ayub marillau, nasaba metta mopi medisinna dai malasa. Jadi makkeda Nabi Ayub, "Malasaka kasi Puangnge." Iyapa tu idi, ko to melo doang, "Eh Puang, pappajalasakku eh." Pappaja, iya Nabi Ayub makkeda, "Eh Puang, malasaka eh." Sehingga ketika itu dia sampaikan sehingga nonnoi Puang Allah Ta'ala napappaja lasanna ale malebbina Nabi Ayub alaihissalam. Berbeda juga ketika Nabi Yunus berada di dalam perut ikan. Jadi engka maneng tu pallebbirang ketika dia nolongangi pattolo pole ri Puang Allah Ta'ala, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Yunus ketika berada di dalam perut ikan, kurang lebih 40 hari, 40 malam berada di dalam perut ikan, iya manana massu Nabi Yunus ketika dia membaca tasbih, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nappai passu dengan selamat pole ri watanna balewe, pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah menjadi sebuah contoh besar bagi kita. Pekkui calana ilolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala, addampenna Puang Allah Ta'ala, pattolonna Puang Allah Ta'ala, ketika kita selalu mengharapkan sarekkuammengngi ilolongengngi iya maneng ro agagiwi. Berbeda juga ketika kita melihat sejarahna Pangulutta Umar bin Khattab. Bukan main juga perjuangan daripada Pangulutta Umar bin Khattab ketika dia menjadi seorang khalifah. Iyaro Pangulutta Umar bin Khattab, dia menjadi khalifah setelah Abu Bakar As-Siddiq. Jadi sepeninggal lelena ri pammasena Puang Allah Ta'ala ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nonno yokko Abu Bakar As-Siddiq. Purai Abu Bakar As-Siddiq, nonno yokko Umar bin Khattab. Purai Umar bin Khattab, nonno yokko Utsman bin Affan. Purai Utsman bin Affan, nonno yokko Ali bin Abu Thalib. Sininna khalifah-khalifahna iye Nabitta e memiliki kepemimpinan yang berbeda-beda. Jadi engka maneng pallebbirenna. Termasuk pallebbirenna itu Umar bin Khattab ketika dia menjadi seorang khalifah, tungka-tungka wenni, iya ko wenniwi tori maccenne i mite pakkampongnge. Maccenne i mite rakyatna. Makkeda Pangulutta Umar, Wakkitaurengngi naseng, aga ma engkaka mammattinroko ko bolaku, aga ma engkaka tudang manynyameng-nyameng, naluru engka pakkampokku melo manre na degaga nanre. Wakkitaurengngi, aga ma engkaka manynyameng-nyameng, naluru engka pale masalana pakkampokku na de wissengngi. Dan sebagainya. Aga ma malasa pakkampokku na de wissengngi, na iyana matu tau maladde le tanro-tanroi ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Batena Pangulutta Umar makkatenniwi amanah sebagai khalifah pada waktu itu. Sehingga ketika Pangulutta Umar maccenne ri tengngana kampongnge, nangkalinga maneha tau, engka siddi rakyatna mangaji, narampe-rampe tentang paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah At-Tur, "Inna adzaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'." Sesungguhnya azab Allah pasti akan terjadi dan tidak seorang pun yang bisa menghindar, tolai paccallanna Puang Allah Ta'ala. Tempona narasapi ero agagaewe, paccallanna Puang Allah Ta'ala pasti akan terjadi, de sisessika gaga tau mulle tolai. Pangulutta Umar pada waktu itu, sekian gagahnya ketegaran Pangulutta Umar, nekia tidak mampu ketegarannya, buangngi kasi Pangulutta Umar, de nulle makkumalewe. Iya ko idi Ogie makkadaki buang seppo Pangulutta Umar. Tori terri-terri Pangulutta Umar, tennulle mabbicarai, tennulle makkadde'e dan sebagainya. Gangkanna, idapi yoko pakkampongnge. Makkeda pakkampongnge, "He Amirul Mukminin, he Pangulutta Umar, aga passabarenna? Magi na makkuekie?" De nulle mette Pangulutta Umar. Terri-terri minterri kasi bawa. Gangkanna pakkampongnge nalai, nakokkongi nappa nantara ilokko ri bolana. Ri lalenna sejarae, kurang lebbi 30 essona Pangulutta Umar monro ri bolana, tennulle mabbicarae, temmulle makkumalie, dan sebagainya, turi terri-terri bawa Pangulutta Umar. Ternyata iyaro pale Pangulutta Umar, ketika waktu itu mendengarkan ayatna Puang Allah Ta'ala, ningerrang manengngi sininna dosa-dosana mappura laloe. Iya Pangulutta Umar, ketika zaman jahiliyah depa natama selleng, termasuk dia pembesar kafir Quraisy yang selalu menentang dakwahnya Nabi. Alena tentang dakwahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika zaman jahiliyah depa natama selleng Pangulutta Umar, depa nakenna hidayah, bukan main kemaksiatan yang dia lakukan. Dia seorang peminum khamar, pemabok. Gau pura mabok botoi. Biasa orang pe makkeda, "Iya Pangulutta Umar, iya ko botoi, tania domeng nabotoreng, tania yoker nabotoreng." Aga pale nabotoreng, tau matampu nabotoreng. Pekko yaseng makkeda tau matampu nabotoreng? Iya ko engka tau matampu lalo, nakabbi sibawanna. Kira-kira iyaro makkunraiyewe, orowane ga makkunrai anakna? Makkeda sibawanna, "Iya ko iya orane," makkeda Pangulutta Umar, "De, makkunrai." Ternyata de natajengi manakna ero makkunrai, natikkengi makkunrai, nappa nasesse wattana untuk membuktikan apakah dia perempuan atau laki-laki anaknya. Pangulutta pada waktu itu. Iya mana nulle tokkongnge Pangulutta Umar, tempona nangkalinga meni ayat-ayat pammasena Puang Allah Ta'ala. "Qul ya ibadiyalladzi asrafu ala anfusihim." Hai orang-orang yang telah melampaui batas pada diri mereka, tau engke talliwa-liwa ri lalenna kemaksiatangnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah," aja lalo mupetturannu pole ri addampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangkalinga mani ayatna Puang Allah Ta'ala tentang pammase, gangkanna tokkongi Pangulutta Umar dengan penuh semangat. Ternyata matanre mupa pole addampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena atanna. Sehingga pada waktu itu Pangulutta Umar bangkit kembali. Ketika Pangulutta Umar mendapatkan sebuah hidayah, dialah orang ketika dia masuk Islam secara terang-terangan naterrengi lokko kafir Quraisy. Naterreng metto makkeda tamaka selleng dengan selalu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nasaba iro wettu tauwe, kafir Quraisy masih menguasai kota Makkah. Mitau tauwe yisseng makkeda tame selleng. Dia hanya masuk Islam secara sembunyi-sembunyi. Iya Pangulutta Umar tama selleng, dia masuk Islam secara terang-terangan. Bahkan Pangulutta Umar orang yang pertama yang merangkul semua umat Islam mattawafa kelilingi Ka'bah secara besar-besaran dengan mentauhidkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Alena mulli maneng sininna selleng mattawafa kelilingi Ka'bah. Mari kita bertawaf kelilingi Ka'bah dengan selalu mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. De'gaga puang sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi batena Pangulutta Umar ketika dia masuk Islam. Sehingga inilah yang menjadi contoh besar kepada kita semua. Pangulutta Umar dilihat dari sejarah kemaksiatan yang pernah dia lakukan. Tapi nasaba tobatna, nasaba tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkibua amala madeceng, maka inilah yang dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala kemaksiatan, dosa-dosa yang pernah dia lakukan, kejahatan yang pernah dia lakukan, diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebaikan. Inilah yang terjadi pada Pangulutta Umar. Oleh karena itu, bulan suci Ramadan ini addennuang kaminang maraja, sarekkuammengngi engkaki lolongengngi addampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ketika kita kembali dalam keadaan fitrah, kemudian menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin dan percaya, maka itulah sebuah keberuntungan besar, tamaki ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan subuh hari ini. Taddampengika narekko engka adakku tappasala, de nasicoco sibawa pahatta. Sekali lagi, saya mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.